radio igra za mlade iz dnevnika malog Perice. Tekst adaptirala učenica Antonija Haludek prema dijelu Vjekoslava Majera. Ljudi moji, ovo je Faust od GTA. A, gospod Fulir, vi zbilja sve znate. Ma nemoj pričati gluposti, Mina. Nitko ne može sve znati. Ma daj, šta se uzrojaš mužu? Ne smiješ toliko mesesti. Danas si pojeo 4 šnicla za objed, pa si sav crven. Ja se uopće ne uzrujavam. Tko se uzrujava? Ja sam samo rekao da jedan čovjek ne može sve znati. Pa ja se ne pravim važan, ali držim da dosta toga znam. Lani sam pročitao knjigu nekog dubrovačkog pjesnika koja je imala oko 500 strana i oko pola kile. Ah, kako to mora biti lijepo imati pjesnika za muža, pa da ti cijeli dan pjeva o ružama i slavujima. Ma vidi ga. Taj mjesec ne plaća poreza. Svinja jedna. Savi od srebra. Ne, nije to srebro, već se to tako iz daleka čini. Ti, vi fuli, nemojte vi mene ispravljati, jer ću ti ja razbiti gubicu. Vidi, vino te smotalo. Laku noć, moje dame, ljubim ruke. Joj! Ženo, ti mene ne razumiješ. Ja sam trebao postati kapetan na brodu. Penjao bih se po vrhu jarbola kao majmun. Baš si to dobro rekao, baš kao majmun. Ajde, idi sad spavati, moraš rano ustati. Za mnom idu vojske. Naprijed stupaj. Kukavice ne znamo, juriš. Joj, vole pijani, šta mašeš tako s rukama? Pa de, razbićeš mi lampu. Dobro da nema te Mine. I konačno mogu čitati novine u miru. Sve nosi kući kao hrčak. Toliko je potrljiva, da bi kokoš pojela zajedno s perjem i vola s ražnjem. O, dragi moji, evo mene. Joj, pa taman u vrijeme ručka. Kakav je to grašak. Tako je tvrd, da me u želucu počeo tištiti. Draga Mina, kada pojedeš 4 tanjura, morate tištiti. Ako vam suviše jedem, nemojte me zvati na objed. A ti, draga sestro, već si kod kuće imala najdulji jezik. Ja ne dam svoje žene vrijeđati. Nije mnogo vrijedna, ali je vrijeđati ne dam. Pa Mina, da nisi tako bezobrazna, ne bi ni tvoj muž od tebe otišao. Pa sad je dosta. Uzimam svoj šešir i odlazim. A gle, kako ti je sve puno prašine. Kad si zadnji put spremala, po tome vidiš koliko vrijediš. Bar će biti mira i onako odnese sve do čega dođe. Ma nemoj se bojati, dragi mužu. Za dan, dva, evo nje opet k nama. Baš vam je dobra kava, milostiva. Ima časova u životu kad čovjek osjeti da se nešto veliko dogodilo. Gospod Fulir, molim vas, pa ja sam poštena žena. Bok mama, stigao sam. Ti si Perice. Daj mi nacrtaj konja pa ću ti dati 2 dinara. Ali nemoj tu sjesti, k nama, u dnevni boravak. Idi k svjetlu, da ne pokvariš oči tamo kod prozora. Nego milostiva. Gospod Fulir, dobar dan. Što vas k meni nosi? Pa prijatelju, mi smo se u nedjelju pobratili, a običaj je da braća piju zajedno. Stari običaj se moraju štovati. Ajde, skoči Perice, gšnidarči ću pol litru vina. A ja sam negdje rujno vino pio, a ja sam negdje s drugom sretan bio, a ti...
Ovu pijem u čast velikih izumitelja. A kakva šteta, sad moram na WC. Milostiva, nije to život za vas. Vi ste jedna profinjena duša. Oh, gospodin Fuller, vi me uistinu jedini svaćate. Stvarno jako patim. Znate, otkad sam vas upoznao, nema mira. Nisam mogao spavati pa sam uzeo gitaru i tiho svirao. Ali onda je moj susjed bacio cipelo u zid, pa sam prestao. Samo da znate koliko na vas mislim. Šta je sad ovo? Čovjek ne smije ni na zahod otići. Već mu drugi grli ženu. Ma samo da imam revolver. Joj, nemoj, molim te. Dobar sam ja, nemoj me, molim, neću ti više ništa raditi, molim te, pusti me. Jel ti si zbilja otišao? Ali je, Perice, reci mi ti, jel je? Da, tata, gospodin Fuller je otišao. Oh, majko sveta, cijelo lice ti je tamno crveno, a i oko ti je natečeno. Samo da znaš, ženo, među nama je svršeno. Neću se rastavljati radi djeteta, ali kao da smo rastavljeni. Perice, ljudi su svinje. Nemoj nikome otvoriti svoje srce. Nije mrtav, ali gospodin Fuller više kod nas ne može doći. A to je tako tužno, kao da je umro. A sad dnevniče i tebi laku noć. Radio igru iz Dnevnika malog Perice prilagodila Antonija Halodek prema dijelu Vjekoslava Majera pod mentorstvom učiteljice Mirjane Foro u okviru radijske skupine Združba osnovne škole Ivana Gorana Kovačića Zdenci. Glumili tata Tin Kiris, 6. razred. Mama Antonija Vida, 6. razred. Teta Mina Antonija Halodek, 7. razred. Gospodin Fuller Emanuel Šorman, 6. razred. Perica Lovro Jović, 6. razred. Montaža Antonija Vida, 6. razred. Godina snimanja 2025.